Batu itu terdengar lagi, malam demi malam, semakin panjang, semakin menusuk dada kecilnya. Ibu berkata, Tidak, anakku. ini bukan batuk biasa, ini bisa jadi flek paru, ancaman yang diam-diam merenggut ceria. Tapi ada cahaya, ada harapan. Enteros hadir, menjaga paru-paru anak, mengembalikan senyum yang hilang. Bulan purnama terlihat sendu, angin malam membawa doa. Enteros cegah flek paru, anak sehat jadi anugerah keluarga. Anak sehat, minum Enteros.